Lár na Páirce beidh Jenna Slattery, Isabella Belletic, Kate Thompson agus Aisling Meany agus chuntásaigh san beidh an éascarí féin Julianne Russell agus ina townta beidh Ben von Cranacha ime Doherty. A bhfuil an bar tosnóigh Jane Merden dul Loch Garman agus an lína lecúla a lán-cúlacha san insta-cúlathe beidh Orla Condon, Doherty, Tuthill agus Maeve Russell. An san Lár na Páirce, Tegan Lynch agus Nicola Sinnott le Grace Fitzpatrick Ryan Glé agus chuntásaigh san Ceola Bergen, Evan Clancy agus Kylie Murphy. Le himirt anna ghear ceann deasaisteach agus ceann feitar neis iad a dulcan cín agus an ceann san guristeach a dro a chúil achaisteach a lába Jesse Berlin an báta san Shillifer neis Iglach Garman. Ceann san Gaillimh agus bútar neis agus seochúingiad a Buaicphointí cín lehans ar cúil an son agus anna cúil go dó ar fad an báta san. Fuair sí an lehans tá Berlin níd sí sástal na héin beag Loch Garman sástal leis dhéanadar an rud ceart. Haine sé ó kickamach, haine sé chun talún, bhúlta go deasacha an san an pas seo féagó de hainig sí agus do bhaigh sí ceannar neis an san ceannaíon trasna a dulcan cín agus bang isteach I gúinge an anglaigh agus anna chúil an báta san dul Loch Garman. Rinne Evan Clancy go hámha dús just chun an líróid an pasiste go dtí Kylie Murphy imime an bosca críochnaigh go hálinn ag Kylie Murphy taithí na blianta eici ní raibh aon doubt ar bith eici nóir fórsí an líróid agus just críochnaigh go hálinn isteach san angach an óir sin. Ja, bhí is histórim nuair a bhí ráir ar a gúlacha, nuair a bhí ráir ar a gúlacha díad. Gaillimh Aontaithe go dtí Lár na Páirce. Sinné agus an Shillifer Gaeilge in san ciad tríanach seochúing an Gaillimh Aontaithe beagáín slíochas an Aisling Meany agus tá idir cóharach. Well, a luha sa dúirt go raibh sí ciúin, fiach a dtíon siad san an pas trasna an báta san agus é sin go cúil an anglaigh. Agus fecin Lindsay McKee ar an taobhlína sásta leis an éireacht sin ó Aisling Meany. Céirt faoi sin mar pas go dtí Aisling ar an clíán clé agus casan si isteach ar an jaasóg agus an éireacht sin just mí ag Nicola Sinnott just bhúil an líróid an a chligan an sin agus ní raibh seans ar bith ag Marin sa cúil. No, agus sinné mí líon do ghuiine bhíon istigh lána agus iad a géirigh ach an ceann san beidir meach séimeachtasteach péiscile ach mar a dean tú sin bhfuil mí cheart in áíre an báta san ar Loch Garman agus tá míid ar neis ar cóharach an leisa idir gá ceanna bheith go fóil. Éan ar éan agus agus an ceansa beáíon níos congraí ná an iireach dénach a chuna marráchéanana bh Belletic. Ní bha Erickson ag tógan an cean seo. No, agus cad dhéana sí Jenna seanisteach dro cúil! Cad é mar cúlbáide, cad é mar hábháiltan san. Ítach ar fád ó Marin sa cúil. Sábháilt an céad scá an óir sin féicear seo an éireacht ó Jenna Slattery is teach díreach sa cúne ach Marin céirt faoi sin mar sábháil ítach ar fád. Sinné an sábháil, sinné fág go bhfuil síos san agus sinné fág ó an na hábháil baricíní a chamáda maithe agus míár an Gaillimh béidir a chafa ardmhalla a thuirta cúlbáide Loch Garman. Well sinné ag lehamán san na fórna ar cóharach fág míad boscan na tráchtaíochta is raimíad síos cútsa ar a Barca James. Russell agus anna Emertonsa ag ben na galí caríana sí fós a telicin trasna cúla agat sé diad a go díal ar fad ag an gosan tóirid san chunas a chnáid sin ceansan amach gimimeor idirnáisiúnta mar a chífan san ó Russell agus an seansá crothúigh ché seo chuing ar héad nó anna iireacht an báta san ag Loch Garman chun Ceola Bergen an báta san ach bhí Berlin ábalta gá chun é chun amach go cuinge. Smachtaí a go hálann ag Bergen ar dús agus iireacht anmha bhí sé dul ar fóríach ní rah is ag Berlin sa cúil. Díadach sí dul sa tans agus iadar leis sé dul sa cúil bhí sé bhil beirmeach an posta bhúltacha. Ba fada le Lár na Páirce an Gaillimh agus iad fósta dulcan cín anna rá dhéanamh an báta san Aisling Meany hanig cúlú is a chéad leach an báta san. Is tólim gur hanig an fel neis
cua agus bhí sé rógáda cosa nuair a bhfuil sí féidir é. Siad a dul chun cín ar ís an a rúthar an báilteasa seo an Jenna Slattery tá nadóg séte an réiteóir agus a lág síte bhachaige édal I dró an well no seanan is an galibhansa níad I bhéon áras ar an réiteóir an áíad an báilteasa buici céad cé. Feicimiid a rís just Jenna Slattery ag bhí teangáil an séó Nicholas Innes bhí ag Jenna Slattery I think céir bhí ag déanamh Da haine si trasna leis an ngúling de chafárá agus de chach an réiteóir an ceann san óirt. Mar ní bháin gur ceas sí an fód ach de hiúil sí isteach ón comá. Agus in is seansan is go ngalibh an chluasa a bhúmpó mar bhíidir cúil chun deirig leis líad sin géad le. Seansan is go dul cúil chun cín agus sí an captaíon atá seasa bhós ciún. Ní raibh sin an cúil sa churann Ilánach seans eile cíanis. Seasa bhain san, cadí dhéana sí, cadí dhéana Jenna Slattery. Tá sé sábháilta, nó bhfuil sí stig. Bhfuil sí stig, well, an a hábháil go dó. Well, nach tú dúirte, gur hepin é dhéanamh an dúr dhéanana chunis se chuig an a hábháil go, ó bhí sé stig. Bhí ceann leis tíad an lína. Da bhí. Feicimiid a rís ceapan gur cúil a bhí an. Well, má bhíon seansing an réiteóir é sin éiscint a rís, mar de stop sí ach an son de frab sí amach ó leis tíad an lína imthúrimse. Cégur sí casa típla agus an biláil ón hábháil sin ón gicéir ceann traslansa agus an Gaillimh Aontaithe leans fós a gá chunastá sé sin fanúnta má tá si duine ber trúr cear chuigur agus an ceann san bhfuil bhí trí iirecht ar chúlacha agus an uair sin Fitzpatrick Ryan ní raibh sí a bhd ón spluch nuair a haine sé amach chua de hocric sí é féin bhí sé géirigh chuisteach sa cuainge ach bhí sí haris an béla chúil agus amach ar héamh na láimhid lé agus is tólim go raibh well ní dólim go amach sé sin feite ige Berlin amach sé miheisteach anna iirecht ach irid na fríde Gaillimh Tuigeann siad an córas agus seo chuing róla an féidir le éon dhéanamh an báilteasan. Tá seansan is go ceannaíon deastrasna bhfuil seansan an Gaillimh san pasíir cadíar sí ó sábháile an stigan san ag an gosantóir díanta anna bh ar an gcéad iireachtaí cosantóir le Carmen an ceann san le glanais agus is tólim gur bhí méh Russell le stop an ceann san an Rockerson. I gceartna lá na parke agus seansa le maná an iarthar. Chalíní connachta isteach a dró róla seansan sa fósa an Gaillimh Aontaithe dá sé go man cat a bhfuil sí sé buinte í sé sin táchtach anna fi sa gadíochta Julian Russell an Baltasar. Se an raibh sin an seanstearnach nílas aganach déanta go má ag Nicholas Innes féicear seo Julian Russell ar an líróideach déanta go má cosint má ó Nicholas Innes an uair sin. An scór dernach ar far chéala Caile Ilach Garman Wexford FC a héan Gaillimh Aontaithe a héan. Chríochnaigh himmering, Jane, such an outstanding performance. You must be so proud having such an influential factor in that match. Yeah, it was a good match to be fair. So yeah, it was nice to save the penalty as well on top of that. So yeah, it was good. Penalty save and the free kick. Which one do you think was better? Well, penalty, that's a lottery. I think the free kick was better because just didn't know where it was going. Whereas penalty, it's not really my fault if it goes in. It's a bit of a lottery, as you say. So yeah, I think the free kick. The last time Galway and Wexford met was it ended in a penalty shootout. I know you weren't playing that match, but did you get to study all the Galway players and did that bring it into this match? Brought it in here, to be fair to Graham, our keeper coach. He always has us set up each match with a sheet of who's going where and all. So we done our homework, so that's why I know look at the draw getting it, but sure, at least it was a save. Can't complain. Brilliant, thanks a million, Jane. Gaillimh Aontaithe.